Non amat Assam rachari ahin langdam pulote tiripi along kangtangkring BJP sorkar kechari asonsi Assam along setame ingtangkring pen BJP rachari asong atumsi chari bomlang. Lapen anparta Karbi Anglong lethot setame BJP rachari asongsi chari pon bomlang. Bonta kevangji 2026 aningkan Assam Legislative Assembly kilik ahut kopi koson amongve lo nangkejapji. Assam angkangpi le pudamde setame Karbi Anglong district arlo longpho MLA anghoi pen komat arachari asong aphansi Assam Legislative along an chetoidunpo. Karbi Anglong arlo rachari asong aphan langdam pulote ASDC, CPIML, pen danglok IPP, NPP, AGP arachari asong aphan abangke chethan dam movedet. Bonta non amat BJP rachari asong jakong ingtangkring pen KAAC kechari pon jakong kangtangdun kring opposition atum pulote APHLC. Laso angbong pen Congress atum asap dolang. Lapen kaprek atum abangke thangnat kehai jangthu abangke kangdun rim atak thekpon long. Lapuson Congress lapen APHLC rachari asong atum ahin pen arnivang thakthak si BJP rachari asong pen kachiko-ong si thekpon long. Laso ateng pulote kevangji Assam MLA Nothing demonstration nelitum BJP rachari kachesong ke lalo. Karbi Anglong pen just bangpho MLA kachitoidun thupo ma ta selam tum. Halapu APHLC pen Congress rachari asong atum ahin pen arnivang thakthak BJP asong along chito-ong sitame non angkot angkot bonta lasi athak aphan alam sitame alam alam chethan ke. Laso ateng pulote Nothing demonstration nelitum kachesong ke lalo. Just athe non malom pu asong atum halapu asong along kachingbedun aret abangke lam mate jakong lapu kali. Ahokpet ajakong abangke vote kipi ahut, vote kipi henlo ahokpet ajakong. Bangso angthek abangke kedamtang PM kilik ahut sitame Longnerkep MAC constituency abangke BJP atum remdetsi APHLC aphansi rat atum apahai ponlo. Laso ateng pen langdam pulote non kevangji 2026 MLA kilik ahut abangke BJP aphan sitame kemesen angthek ave. Lapen lapu APHLC rachari asong atum sitame inglongso amen pen ajok keche kebi aso atum along pen abangke vote kelongji angring amatsi ave. Ajat sitame kevangji chiklo jonphli aphi abangke bangso angthek klangponpo. News report, KATV News.